clear no tai hambai maro o kamini joto chini lukurano mongkha Mohanpur subdivision ni bising klaijak Hezamara RD block ni bisingo mo Balurbon village committee ni bisingo no matia kami mo kami Agartala bai belakena hasal ebong borongni je পঞ্চায়েত অফিস tongma baibo borok belakena chalo bisi kolokma mo kamini jwngjal ek number wngkha tui kom oroni chrai rokno borok oro kaisa school tongo haipana abo tabuk chatra rok bo kom ni bagui school thikmoto choliya maximum student rokno Hezamara ni Surendranagar school logo tai baki kwbangma school logo borok tongkhlaima tongo ge tini jeng oro o kami rogo ma phaimaka elakani MDC hisabe mo elakani tamatam jwngjal tongko tuini to ta pipe oro শুধু হাতাইও ও হাতাই কতনি বিসিঙ্গ oro ta romdi দক্ষিণ দশগড়িয়া বীরেন্দ্রপাড়া অমতাও মাতিয়া মোহনবাড়ি ত্রিশাকমা একদম সাকসেস আসুক বিসি কলমা অনেকবার ফাইও মেশিন কাইছেমান সাকসেস খাইমেয়া जों যখন ইয়াক রিমানি পরে এবং মেশিন এমন বা মেশিন এমন পাওয়ারফুল মেশিন তো মানে পরে অর তুইমা ইয়াংলিয়া তুইমাখাই শেষ কই গিয়া aboni pore nangul lama tabuk oma haikaino chini je route je ata obono to main route nimi ato pon yang main route ni simi dokhin dosgoria thamani main route ni simi matia ni pora yang basai o lama tabuk brick soling na apato it soling nai जों thinango wan sugui tongo omobai nini lewang bazar tike murabari ayang tike pura boni ponche de office no link khairina bagai yang ti jana bor gari hor sar laisui manane bagai sewan sugui tongo ebong tebo khobor kaham kamono khwai sodor seblanani bagai sudu subol sing tui simi mohon bari tui simi yang belphang tui simi lamaya tai kaisa shortcut lama Ratonpur tui jeng jokhon osuk bisukunggo o amchaini borok kulum kesang kangkai belai khano katla marawo nyakaba Hezamara nyakaba kabangma jaga mathang kintu oro jodi no lama hamui thangakai Ratonpur bai omo belakeno shortcut ebong orta kok wanjibo sanangliya chini borongno doctor chini borongno biti falnai chini borongno nurse goma haiklaioi o elakano development khaina bagai chung wan suglai tongo omo haikai chung tini oro hatai kotor kaisa ter ngo sob প্রত্যেক বছর দুইবার হাতায় কতর তের বরমুরা চিরি সিতিনি সিমি অনেক বেশি কলক নিসিমি চিনি অকরা চাকরা রক চুচু নানা সংরক অর মতাই বারক লাইও মতাই পুন বলি রুও তক বলি রুও অর जों নাইনাইখা অর ন খুগ রক বেলাই চায়াং দমাইখা বাই তমাইখা কাগি তমাইখা গব তুয়ান সুকা না অম হাইকে তো তঙ্গিয়া जों এলাকানি প্রতিনিধি তঙ্গি তো হাইকে তো নিংমাইয়া গায় আগিনি নক রং ন তাইসা ketal khai uthokbai kesamno khibioi khlainani bagai prai oro 2,06,000 taka ni kaisa budget khlai rijaka abo baina pura elakao tabuk aboni pore sutinok aboni pore जों seman simi salamang public toilet bongka kinani sutinya ningkai bolongo thanango tai thananya jat abo tolao kete kaisa ban theoi a je mondir gana gini ni bolongo poriskar khai aro khumrok khalin taglai simi जों sengnai khum tumrok kainai buskang ni choitro mas ni melani ageno aro je parking hatai to mane abro 2 lakh taka ni जों aro 4 jon klayu aro bisuketu ang Robindra Deborma Ronjit tai Soel soho borok jon 50,000 ang relai जों hatai no 2000 tubi bokogui abro ekta naithokaina ek or ekta tourist spot berai khiri ni ekta jaga khainani bagai nok tang renai aro buri phang rok naithok tongo abo kiting khlai aro asuk jana rok khainani abo rok wan sulai tongo जों honorable chief minister phangtung chini CM sahib no जों tebo kagos renai thinango जों obono जों sudu o somotolni mela kuthumano simi daik mane bishi gurutor layo kintu chini borok dukho kosto mane oro laimaka जों gurutor ya obono जों taklai joton sai bishi gurutor nai sakthari oroni je jingzal no जों obono जों somadan khainai abono bagai tini oro phainai chini village committee ni vice chairman Binu tongo chini Porimal tongo Bulti tongo tai oro joto chini
Kisur song tongo parani okra sakra tongo borokno bo ang belai belai hambai ebong omai keno hasal kami amse tongnai chini hodani borok rokno taku buku rokno jara protinidhi ngai rok bo jekunu dol ni phangtung thangui naiye bongni jingjal no bhaige somadan khamen aborok sing wan sulainani belai belai keno nang tongo karon sing jara sinarok jara protinidhi jori omai para rok phai angkai sabo phai bongno subai akai sabo subanai omai kaino sing tabuk tisak mau bo kaisa school ekdom birat ekta building tang tongo aro sing kaisa hostel soho khlaina chinakai tongo thinango tai bisi laglak sudu hatai kotor ni je borok chini yang Nobin Chaudhuri chimi yang je tongmani Nobin Chaudhuri tongo Masindi Khor tongo aboni poreni dosgoria tongo dokhin dosgoria tongo Nobin Chaudhuri ngo Birendra Para tongo tang Matia tongo omai kheye Mohanbari Trisakma naka Israng so kaisa village committee nai chunga tabu lama hamtaka restaurant bo yango nong nai Panchayat office bo yango nong nai amti khai chung tak survey khlaitung yang jara mo hate kotor tongnai rong bagai kaisa sujuk marnai borno kaisa village committee ni member chairman borong nong na nangnai abo chung nai tung abo chung tai bisi laglak boskango chini jora kaham phai tongo chini bobagrani tifang bai a bisingono chung o elakar no duna unnoti khlaina bagai chung belai kheno saitok lainai hambai